Yoo, yoo, yoo. Nuumo efa, nuumo efa, ni nɔ ni nyɛnaa nɛɛ, ona akɛ wɔyei fɛɛ yimɔ shi ni amɛyɔɔ wɔhiɛ agbɛnɛ. Agbɛnɛ agbo nyɔŋma ni yɔɔ Kpone fɛɛ, lɛ hu efa, Alata nyɛ, Alata, amɛjie sɛi gbɛ, amɛjie sɛi gbɛ. Jɔsi bianɛ ji sɛi kusum feelɔi, amɛnyiɛ sɛi. Ona Awula We bii lɛ, ni amɛtere ehe ju nibii lɛ, kɛ adrawa lɛ, dani bɛ bi Akue bii lɛ yɛ sɛi. Akɛ ona nakai nɔŋŋ ni akɛya. Wɔ ni wɔyaa nɛɛ, wɔya tɛŋŋ ni wɔkɛ lɛ akote emɔ sɛɛ yɛ Jɔkɔ. Kɛ eshɛ he ko ni sa ni efo he, akɔnkɔn nu lɛ baamamɔ shi. Kɛ akɔnkɔn nu lɛ mamɔ shi ni abaayi aha lɛ. Wɔ nɛkɛ bianɛ wɔyaa lɛ, jeee ni aya lɛ shi kome. Shi mikɛɛ bo akɛ mumɔ ni. Wɔ ni eyaa nɛɛ, he ni dibɔ yɔɔ fɛɛ, kɛ eshɛ jɛmɛ pɛ, ebaawa ni eto jɔɔ kadi. Agbɛnɛ, ejeko etsɛ, ewɔ ni ejeko, esa ni ena nibii ni yaa nɔ yɛ maŋ. Ewɔ, ebaanyiɛ maŋ mli fɛɛ, koni ekwɛ, dani wɔshɛ faa. Ni kɛ bo yɔɔ ni kɛɛ nyɛ akɛ asha, ewɔ, ni wɔsha, kɛ wɔna ni eba pɛ, kɛ wɔjie wɔ camera yɛ enɔ. Enɛ hewɔ, wɔkɛ nyɛ biɛ kɛyashi be ni abaagbe fɛɛ naa. Kɛ wɔtee lɛ, wɔbaashi kɛba shia fioo, kɛkɛ kɛ egbe naa ni ebaafa. Kɛkɛ wɔsaa wɔtee wɔyakpa lɛ gbɛ. Wɔkai mɔ akɛ, okɛ wɔ baahi biɛ yɛ Kpone TV. Okwɛ shi sɛɛ wɔbaanyɛ wɔha ni eba. Wɔsha nɔ. Mabɔ emli gblamɔ kɛ bo tsɔɔmɔ. Ayɛ mɛi pɔtɛɛ ni yaa sɛɛ, wɔkɔ ona akɛ wɔyɛ komɛi pɛtɛlɛ komɛi yɛ shɔŋŋ. Wɔ, emli yaa nɔ, magbla mli matsɔɔ. Tɛtɛ Otu ni ji enyɔ nɔ lɛ onaa nɛɛ. Maŋ fɛɛ tsɛ nɛ. Maŋ fɛɛ tsɛ nɛ. Nɔ ni onaa ni aya ni aba nɛɛ fɛɛ, wɔ-Nuumo nɛ. Wɔ-Nuumo nɛ. Nyɛkɛ lɛ shwã jogbaŋŋ. Ejaakɛ eha ni afi lɛ etara. Wɔye lɛ, wɔye lɛ jogbaŋŋ. Ekɛkpɛtɛ maŋtsɛ. Ekɛkpɛtɛ maŋtsɛ. Akɛ, enɛ hewɔ, wɔbaatsɛ nɔ kɛ, ani na shɛ bɔ ni etara nɔ kɛba. Auntie Ewe, Auntie Ewe, Auntie Ewe, naa. Wɔkwɛ Auntie Ewe biɛ, asɛɛ pɛpɛɛpɛ. Nii Ofosu Oblin, Nii Ofosu Oblin, ni ji free. Lɛ hu esaa nɔ bii nɛɛ, eshia bii nɛɛ, ni ji Kpone Maŋkralo, Kpone Maŋkralo. Bɔ ni shwuɔ nɔ sɛɛ ma, ni ejuɔ, ni efidiɔ, ni ekpɔtaa. Kɛ eyi nɛɛ, Nii Ofosu Oblin, kɛ wɔkɛ tsɛ wɔtsɛ. Nii Bɔte Kofi Frafra. Oyibi Bɔte Maŋtsɛ. Kɛ Nungua Maŋkralo shwuɔ nɔ ta. Ekɛ bi. Nii Ofosu Oblin. Kɛ wɔkɛ tsɛ wɔ mayor. Wɔ mayor ko bɛ to, wɔ mayor, efa ene yɛ Ofosu We. Wɔ nɛɛ ni ewa tali etɔ bɛ ni kɛ lɛ tsi ama. Ni kɛ lɛ tsi ama nɛɛ mikɛɛ wɔ red. Mikɛɛ wɔ red. Shi ejɛ Nii Ofosu Oblin, Ofosu Oblin. Ekɛ sɛɛ kɛ bi etsɛ PM. PM nɛɛ ŋmɛnɛ atsake atali, eyawo white. Etsɔ akɛ eba Jos. Fɛɛ, ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ kɛ afi yeli lɛ. Nii Ofosu Oblin. Wɔ Kpone Maŋkralo. Amɛ hu amɛ. Wɔ, yɛ, wɔ Nungua mɛi hu amɛbakɔ wɔsɛɛ, amɛtsaka. Amɛtsaka kpele jogbaŋŋ. Wɔna akɛ. Amɛpɛ yɛ ko fɛɛ, amɛpɛ obaana ni amɛfee nakai. Amɛ ona, ehewɔ wɔbianɛ, nuumo lɛ ni akɛ mi etsɛ lɛ. Eba ko fioo, ebaatsa. Wɔyɛ mɔ nɛɛ, procession nɛɛ, ebaanyɛ take like 2 hours. Like 2 hours. fɔ. Akɛni jɔ shi mɛi hu ŋmɔ hewɔ, wɔha amɛ ŋmɔ, ni akpa akɛ obi shi ji amɛ. Akɛni Alata nɛɛ yawo hu hewɔ. Akɔ akɛ ona, ŋmɔ hu obi shi. Bɔ ni lɛ hu eyɔɔ nɔ. Bɔ ni lɛ ba hu eko. Nyɛba kɛ ŋmɛnɛ nyɛmɔ. Ebɛ lɛ ya lɛ nyɛmɔ. Eba lɛ ya okɛ sɛ biɔ bɔ na ko ni na ko na ko. Dani esa eya ewu. Awula We bii hu ona akɛ amɛ. Etu nibii kɛ abrawa etɔ bɔ ni kɛ ko. Nyɛba kɛ abrawa kusum fɛɛ lɛ ŋmɛnɛ aye mani. Aye mani kɛ ko mɔ ni oyoko ni wa. Ata shi ɛjɛ ni osɛɛ tsɛ. Nɔmɔ ye bu ɛ. Ba ni oye nɛkɛ abrawa nɛɛ eko. Nɛkɛ ohu okɛ efi oo. Loo ana nyɛ lɛ, akɛni kɛ na to kɛ ena la oo, akɛni okpla lɛ. Yɛ. Kɛ agbe naa to naa gbi oo. Yɛ la tsu oo. Oo, loo nɛɛ, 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 maŋtsɛ fɛɛ ya. Ya shi eko, eko gbesɛɛ, akɛ ko shi. Nii Seblekɔ, Nii Seblekɔ, Nii Seblekɔ 1, Nii Seblekɔ 1. Nii Bediako, naa lɛ, Nii Bediako, Bediako fɛɛ 1. Tutswalɔ, Bedi Tutswalɔ. Kɛ eshɛ police station, etsɔ gbɛgbɛ gbɛgbɛ station, ba police kɛ aje. What's up? Waya, maybe you are there, you know, come up with waya. Wɔbaanyɛ wɔtsɛ wɔsɛɛ koni office wɔyi lɛ mɔ kɛya. Wa wɔye damɔ wɔsɛɛ. Wɔ, amɛ hu, amɛ jemawɔji ebakpeleke shi. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ. Fɛɛ mɔ ekpeleke shi, mɔ fɛɛ mɔ eyi shi. Mɔ fɛɛ mɔ eyi shi. Ni ona nɛɛ, amɛ maŋtsɛ nɛɛ je kpo, maŋ fɛɛ jemawɔ. Ɛhɛɛ, aloo obu ade ni na kɛba bu ade ni ja shi kwa ja bu ɛ. Lɛ ehe kusum afi. Enɛ hewɔ kɛji ona akɛ wɔ wa wɔye fɛɛ bajara biɛ. Esa ni amɛba, ejaakɛ mumɔ ni. Even though akɛ sɛɛ jɛ Akwamu ɛ, ehe kusum fɛɛ, biɛ nɛɛ ji he ni ajɛ ni afeɔ. Ni mɛi ni feɔ kusum ɛ hu, ona amɛ hu, ona akɛ amɛfeɔ kusum ɛ. Wɔye ni ona nɛɛ fɛɛ jɛmɛ. Ona amɛ akɛ nɛkɛ shi amɛba mli ɛ, obaana hesaamɔ. Ŋmɛnɛ, adeka ni ɛ ni abaabote ɛ, baafee ahuntoo. Jeee amɛ pɛ, maŋbii bluublu ni ebabua nɛɛ fɛɛ. Mɛi ni baakɔ amɛ mama amɛkɔ, ejaakɛ afi nii. Afi nii ni, previous years komɛi wɔfee, shi bianɛ kɛya, eji nɔ ko ni wɔkã he wɔfee. Last year wɔfee, last 2 years wɔfee, this year hu wɔfee. Hewɔ kɛji etsa nɔ nakai obaana akɛ ebaa ni mɔ fɛɛ mɔ ana, hewɔ wɔye yɛ misɛɛ bianɛ. Ni amɛdamɔ shi nɛɛ ona akɛ jemawɔji fɛɛ bakpeleke. Mɔ ni hu oyitso mli ekɔ jemawɔ ebaanyɛ emɔ bo ni. Amɛ mɛi ni amɛjie Nuumo ɛ, amɛkɛ lɛ baaya, amɛ nɔ amɛkɛ lɛ hu baaku sɛɛ kɛbaaba. Enɛ lɛ wɔkɛshwaa jogbaŋŋ, the whole Ghana ko pɛ, aloo the whole world ko pɛ. Wɔkɛ wɔyɔɔ lɛ kɛ Ofosu. Akotia We bii, amɛji blafoi kɛha, kɛ blafoi. Amɛ tsutsu be mli akɛ taflatsɛ, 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 agbeɔ, amɛ amɛdamɔ shi, amɛtsuɔ nakai nii hewɔ. Kɛ ona Asafoatsɛ Afua, eji sɛɛ Asafoatsɛ. Even though, ikɔ ba ka nse obi, abi alobi Asafoatsɛ mi. Ni amɛ hu, amɛkɛ, nɔ ko eyatsɛ lɛ, nɔ ko eyatsɛ lɛ, nɔ ko aya. Mani ona lɛ. Shi nɔ tsɔɔ akɛ ebɛ. Hɔmɔ oshɔ, eba maŋ. Eba maŋ mli, shi sane shi nɔ, sane shi nɔ, wɔ be fɛɛ be mli ni hi, nyɛbaana. Hewɔ sɛɛ nɛɛ jemawɔŋ ayɛ nɔ ni. Ona akɛ wɔkɛɔ akɛ jemawɔŋ onukpa ji aya. Shi kɛ eba sɛɛ kusum lɛ, aya amɛkɛ jemawɔŋ jɛ fɛɛ, they have to subdue to it. Nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Hewɔ no naa nɛɛ, nakai ji bɔ ni ayaa lɛ. Bianɛ, wɔbɛŋkɛ police station, water. Wɔye kɔ kwɛ sɛɛ, amɛ amɛba. Amɛla, wɔ mli lala. Weku Nsia kɛ eŋa Samanya, Asaabili hu, ola. Mabɔ mɔdɛŋ akɛ makaya nɛɛ. Anyɛmimɛi, wɔyɛ nɔ nɔŋŋ, okwɛ sɛɛ aba. Aba, okwɛ, okwɛ. Ena Akatamanso ni naa, bɛ tsɔɔ akɛ nuumo eyɛ sɛɛ lolo lolo. Aflaŋaa, aflaŋaa. Aflaŋaa ni mɛi nɔ. Eyɛ sɛɛ lolo ya kɛkɛ ŋkwɛ. Aflaŋaa ni nyɛ kɛba. Wɔ ni kɛkɛ. Ebi Aku We, Ofosu We, Atie We. Ena bɔ ni to naa, nakai ji bɔ ni. Aflaŋaa ko ni naa yɛ jɛi. Bɛ nuumo kpaako. Eyɛ sɛɛ lolo lolo ni. Ayi obonu lɛ, atere obonu lɛ ni ayi. Atere obonu lɛ ni ayi. Obonu lɛ no ji nɔ ni akɛtsɛɔ lɛ, no ekɛjuɔ, no ekɛjuɔ. Wɔkɛ be ta ya wɔ hu wɔ. Tu lɛ, nɔ ni onuɔ tu lɛ gbɛmɔ. Wɔkafee bɔ ni akɛɛ tu lɛ yaa nɔ, eyaa nɔ, eyaa nɔ, eyaa nɔ. Atswa tu lɛ kɛtsɛ lɛ, ejaakɛ kɛ atswa tu lɛ, kɛkɛ ona akɛ ta ya wɔ. Aheleɔ lɛ oshe kɛ wɔ lɛ kɛsi. Ni kɛ nyɛ akɛ oshe lɛ aheleɔ lɛ, ala ya kwa mu gbɛmɔ. Ejaakɛ sɛɛ, akwa mu ji ni akɛjɛ. Wɔkafee bɔ ni akɛ onu nɛkɛ lalai nɛɛ yɛ Twi aloo Akan wiemɔi amli. Adamɔ lɔri kakadaa bɔ police station kɔ. Lɔri ese, lɔri kakadaa ese. Esa ni efee ehe yɛ jɛmɛ dani eya. Yɔɔ kɛ ya kɛ egbɛ nɔ ni etsɔ kɛya jɛmɛ ji no. Hewɔ kɛ ona ni ashɛ police station nɔ, ona akɛ jɛmɛ esɔ ni joo emamɔ shi yɛ jɛmɛ nɛɛ, obonu efo ni ajo kɛ nibii bɛ, eshɛ he ni ebaatsɔ kɛya emɔ sɛɛ dani eyafee ekusum kɛkɛ. Shwane mli lɛ eku esɛɛ kɛba maŋ mli. No hewɔ wɔyɛ police station lɛ ni wɔyɛ la mli biɛ shi kɛba kɛ nuumo lɛ ni ji sɛi. Enyɛ eba kɛkɛ. Kɛ eba, anyɛ obonu ebaanyɛ egbala esɛɛ. Aloo eba ni ena nɔ ko ebaaku esɛɛ. Aloo eba ni ato okadi ko yɛ jɛi, ebaaha ni ana akɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni kɛ nɔ ni yɔɔ jɛi nɛɛ, eyi loo eyi. Ekɛ kɛ kusum yɛ sɛɛ, kɛkɛ afee no, ani wɔla gbɛ mli. Ni abua je kpo, dani afi drama dani eji oku. Ejaakɛ, mɔ ko nɛɛ ekolɛ, ele enihii ni, efee jɔɔmɔ akɛ kɛ sɛɛ eji ku lɛ, ekɛbaaka lɛ ekwɛ shi omale. Kɛ okɛ be ni ofee nakai bɛ, bo diɛŋtsɛ otao osane, ohɔɔ he. Nɛkɛ bianɛ mɔ ni yɛ yitso ŋsha, mɛi ni tsu tsofa fɔji, mɛi ni gbegbe, mɛi ni amɛle akɛ amɛnyiɛ kɛ nakai tsofa ji ewo amɛhe. Kɛba biɛ nɛɛ, kaa try, no lɛ bo diɛŋtsɛ obaashwie ohiɛ shi. Enɛ hewɔ, wɔshɛ police station tɔ be ni mikɛɛ, nuumo lɛ miiba. Kɛji eshɛ biɛ, akɛ obonu lɛ baamamɔ shi. Ni ekɛ maŋbii akɛ wɔyɛ fɛɛ, amɛbaajo. Ekɛ kɛ gba mli pɛ, wɔtee Faana, kɛ wɔshɛ Faana ni wɔna gbɔ lɛ. Tamɔ ni esa akɛ be ni wɔna Akwamu Maŋkralo gbɔ kɛba, ni wɔna mɔ ko nakai, wɔkɛ amɛ baagba sane. Koni nyɛya ni wɔna tsakpaa ni wɔkɛya amɛteŋ. Ni wɔwie akɛ sɛɛ ja Akwamu ni mɛi he amɛye. Nakai explanation lɛ baa ni nyɛna akɛ, bɛ bɔ ni ji eyɔɔ nɛɛ kɛkɛ wɔfɛɛ wɔnu shishi. Hewɔ nyɛkɛ wɔ ahi abɛ nɛɛ. Kaimɔ akɛ wɔyɛ live lolo. Ni wɔyɛ biɛ kɛta gbɛkɛ 6. Dani nuumo lɛ baabote. Dani nuumo lɛ bi wɔsɛɛ. People will come out. efee okadi ko, ejɔ naa akɛ, enɛ shɛ gbɛ nta naa ni kɛya ejurɔ ko naa ni ji ko sɛɛ tɔ be ni kɛ bo, enɛ hewɔ, ebaajo, ebaajo yɛ jɛmɛ. Kɛ wa kɛ jɛmɛ pɛ ebaajo. Enɔ wɔyɛ kɛ maŋbii, wɔya mɔ nɛɛ fɛɛ wɔbaajo. Esɛɛ kɔ kɔ wɔgbɛ mi la gbɛ gbɛ nɛɛ mi jo. Mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ jo. Wɔle jo ko nɔ baajo fɛɛ baanyɛ ko fɛɛ. Wɔ, nɔ ko nɔ eshwie nɔ yɛ jɛmɛ pɛ, nɔ ko efo ehe yɛ jɛmɛ. Kɛ ejɛ jɛmɛ pɛ, eya emɔ sɛɛ. Eya emɔ sɛɛ ni aya, ekusum ni akɛha yɛ jɛmɛ. Bordeaux. biɛ.